2023. ʻOku ou fakatapu atu houʻeiki, kau ma tau fonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue ʻOkalani mo Manukau, ka ʻoku ʻoʻona ʻa e koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tapu atu ki he faifekau pule tokoni, kau ma siʻi kau faifekau kotoa pē. Tapu atu ki he tangataʻeiki setuata lahi, kau ma kau setuata. Tapu atu ki he tangataʻeiki lahi vāhenga ngāue, kau ma kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ʻaho ni, siʻi ngaahi kau hiva, kau ma kau faihiva, kau pule hiva, kimoutolu kotoa pē ʻoku tau lōnuku he fale tapu ʻo e ʻOtua he ʻaho ni, ke tau talitali ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Tuku ke faingamālie ko eni ke talitali lelei tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue pea mo e ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻana, koeʻuhi ko e tataki ʻo e fuʻu vāhenga ngāue lahi mo kaukaua ʻi he taʻu foʻou ko eni. Tangataʻeiki faifekau Vaikoloa Kilikiti, fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tāpuaki ʻo e moʻui kuo fakakoloa ki ai e feituʻu na kau ma siʻo fāmili. Pea ke tūʻuta moʻui ai, tāpuaki ʻo e ʻaho ni ʻo teu ai ʻa hono koloa folofola, ke fakakoloa ʻaki ʻa e vāhenga ngāue kau ma hono kau tamaioʻeiki, kau ma kau kaunanga, ʻo fili mo ia ʻe he ʻOtua ke falala ki ai ʻa e ngāue ʻa e vāhenga ngāue ʻa koe. Mau talamonū atu kiate koe pea mo e ngāue kuo teu. Ka tau ʻalu mo e ʻOtua ke hifo hono Laumālie ʻo fāfā ʻiate koe, ke hoko e koloa ʻo e ʻaho ni ko e koloa ʻoku hulu atu ʻa e vāhenga ngāue ʻOkalani mo Manukau. Fiefia ke talitali lelei siʻi kau faifekau hono kotoa pē, kau ma siʻomou ngaahi hoa. Pehē ki he setuata lahi, kau ma kau setuata mo homou ngaahi hoa. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa kau maʻu lakanga ʻo e vāhenga ngāue kuo teu ke fai tāpuekina he ʻaho ni. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e siasi, ʻa e vāhenga ngāue ʻoku mou lōnuku he ʻaho ni. Fiefia lahi ke talitali lelei kimoutolu he huafa ʻo e ʻEiki. Tauange pea mo hono Laumālie ke toka mai ʻi homou ngaahi loto, ke hoko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻoku fai ai hotau fakalotolahi. Koeʻuhi ko e ngāue kuo fili mo ui ki ai kitautolu ʻi he taʻu foʻou ko eni. Talamonū atu ki he ngāue ʻo e ʻaho ni, pehē ʻa e fiefia pea mo e talitali lelei kimoutolu ki he houa fakakoloa ko eni. Mālō ʻaupito. Sīsū Kalaisi. Fakamālō ʻia e lelei ʻo e ʻOtua. Ko e himi ʻuluaki ʻoku tau malanga fakatahataha ai he ʻaho ni, ko hono 594. Sīsū ʻafeitaulalo ē, siʻotau pilikimi. Ko homau kapiteni koe. ʻIo. ʻE kumi ʻa e fonua lelei. ʻAfe mai ā hono maʻu. Kae ʻoua pē ke fakaʻafe. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē, ʻoku tau muli kimautolu. Ko e sola mo e vūlangi pē. Mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu. Mau nofoʻanga maʻu. Seuke, ka fonu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. Tōʻoa pē homau loto, homau taʻelata ʻi māmani. Tangi homau laumālie. ʻApi ē, ko ʻapi. Fakafetaʻi ʻEiki. Kāinga, ko ʻetau fakataha eni ke tali e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke kautaha mo hotau ʻEiki ʻetau tali ʻa hono sino mo hono taʻataʻa. Ko ia ke tau ʻunuʻunu fakataha ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he loto tui, ke vete ʻetau ngaahi angahala ʻi he angavaivai mo e tūʻulutui. Ko e lotu vete. Mou fanongo ki he ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki fekau: ʻOfa ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻaki e kotoa hotau loto, hotau laumālie, hotau ʻatamai, pea mo hotau ivi. Ko e ua ʻo e fekau: ʻOfa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Naʻa ne toe folofola foki: ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki, hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa, mo ʻene anga faitotonu, ʻoku natau ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fulipē. ʻEiki, e folofola ʻuluaki ʻe lau ko e ʻuluaki lēsoni. Ngāueʻanga ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku hā ia he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 60, veesi ʻuluaki ki he 6. ʻAisea, vahe 60, veesi ʻuluaki ki he 6. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Tuʻu hake, ulo, he kuo hoko mai ho maama. Pea kuo hopo kiate koe ʻa e kolōlia ʻo Sihova. He vakai, ʻoku ʻukiʻuki ʻa māmani ʻe he poʻuli, mo e poʻuli matolu ʻa e ngaahi faʻahinga. Kae hopo ʻa Sihova kiate koe, pea ʻe hā hono kolōlia ʻi ho funga. Pea ʻe fononga mai ʻa e puleʻanga ki hoʻo maama, mo e tuʻi ki he malama ʻa hoʻo hopo hake. Tangaki ho mata ʻo sio takai. ʻOku nau tānaki fakataha, ʻoku nau haʻu kiate koe. ʻOku haʻu ho ngaahi foha mei he mamaʻo, pea ko ho ngaahi ʻofefine ʻe fafa vakavakavaka. Ko e taimi ko ia te ke sio ki ai, pea ʻe maama ho fofonga, pea ʻe toutou ho loto ʻo fano. ʻE leʻeiʻa mai kiate koe ʻa e mahu ʻo e tahi, pea haʻu kiate koe ʻa e koloa ʻo e ngaahi puleʻanga. ʻE ʻufiʻufi koe ʻe ha puʻupuʻunga kāmeli, ko e fanga kāmeli mui ʻa Mitiani mo ʻEfa. Te nau ʻomi kiate kotoa mei Sipa, ʻoku nau fetuku ʻa e koula mo e laiteno, pea te nau ongoongoa mai ʻa e ngaahi fakamālō ʻo Sihova. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene folofola māʻoniʻoni. Folofola ʻa e Ko hono ua ʻetau folofola tuʻutuʻuni ki he ʻaho ni, toʻo mai ia mei he Kosipeli. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, vahe 2, ʻuluaki veesi ki hono 12. Mātiu vahe 2, ʻuluaki ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hili ʻa e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻi he kuonga ʻo e tuʻi ko Hēlota, ʻiloange naʻe hoko ki Selusalema ha niʻihi mei hahake, ʻo nau fehuʻi, Ko e hā ia kuo ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? He naʻa mau mamata ʻi hahake ki hono fetuʻu, pea kuo mau omi ke hū kiate ia. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e tuʻi ko Hēlota, naʻa ne puputuʻu, ʻa ia mo Selusalema kātoa. Pea naʻa ne fakataha ʻa e houʻeiki taulaʻeiki kotoa pē, mo e kau sikalaipe faka-Siu, ʻo ne ʻeke kiate kinautolu pe ʻaloʻi ʻi fē ʻa e Mīsaia. Pea nau tali kiate ia, ʻI Pētelihema ʻi Siutea, he ʻoku pehē hono tohi ʻe he palōfita, Pea ko koe Pētelihema, konga ʻo Siuta, ʻoku ʻikai ʻaupito ko e siʻi taha koe ʻi he houʻeiki ʻi Siuta. Koeʻuhi, ʻe haʻu meiate koe ha takimuʻa, ʻa ia te ne puleʻi hoku kakai ko ʻIsileli. Pea toki ʻomi fakapupū ʻe Hēlota ʻa e kau maki, ʻo ne ʻeke kiate kinautolu ke mahuʻinga mālie ʻa e taimi ʻo e hā ʻa e fetuʻu. Pea ne fekau ke nau ō ki Pētelihema, ʻo ne pehē, Mou ʻalu ʻo ʻeke fakatotolo ki he tamasiʻi. Pea ka mou ka ʻilo, mou ʻo talamai, koeʻuhi ke u ʻalu mo au ʻo hū kiate ia. Pea kuo nau maʻu ʻa e fekau ʻa e tuʻi, ke nau ʻalu. Pea ʻiloange, ko e fetuʻu naʻa nau mamata ki ai ʻi hahake, naʻa ne tataki kinautolu ʻo aʻu atu ki he potu naʻe ʻi ai e tamasiʻi, ʻo ne tuʻu ai mei ʻolunga. Pea ʻi heʻenau sio ki he fetuʻu, naʻa nau fiefia ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻi heʻenau hū ki he fale, naʻa nau ʻilo ʻa e tamasiʻi ʻoku ʻi heʻene faʻē ko Mele. Pea nau fakatō mapeʻe ʻo hū kiate ia. Pea naʻa nau tangaki ʻenau ngaahi ʻaʻanga meʻa, ʻo nau ʻatu kiate ia ʻa e ngaahi meʻaʻofa, ko e koula, mo e laipeno, mo e mula. Pea ʻi he valokia kinautolu ʻe ha misi, ke ʻoua te nau foki kia Hēlota, ne nau ʻalu ki honau fonua ʻi ha hala kehe. ʻĒmeni. ʻOtua e folofola himi. Siana mamata e ʻaho ni, 525 himi, 525, fakamolemole, ka mou meʻa ke nau hiva. Fanongo mai, fanongo mai, ʻe ongoongo ki he langi. Tō, tō, tapu he ʻea, ʻoua tō hotau tau. ʻAi taʻofi ʻe he lao, ʻikai totonu ke tau hao. ʻOua ʻe ʻAlo pehē, fua ia ha taha kehe. Fanongo mai, fanongo mai, ʻe ongoongo ki he langi. ʻOfa hifo he ʻOtua, tāmateʻi hotau ʻOtua. Fanongo mai, fanongo mai, fanongo ki he langi. ʻE ʻAlo tapu he ʻOtua, ʻo hifo hotau. ʻE ʻai kakano mo e toto. Nofo ko e fakaola. Fai ngāue mo ongosia. ʻE ʻilo hotau fatu. Fanongo mai, fanongo mai, ʻe ongoongo. ʻAlo tapu he ʻOtua. Tau. Fanongo mai, fanongo mai, ʻe ongoongo ki he langi. Foki mai hotau tofito, hotau taukatai. Neongo pē te tau masiva, fai ngāue mo mamahi. ʻOua naʻa tau kei tokaʻi hoʻo tuʻi koloa ʻi langi. Fanongo mai, fanongo mai. ʻE ongoongo mei he langi. Longa ha fiemaʻu koloa. Tō he kau he meʻa kotoa. ʻetau lotu. ʻOtua, ʻomi ha kelesi ke mau fanongo ki hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau tali hoʻo folofola. ʻOmi ha kelesi ke mau moʻui ʻaki hoʻo folofola. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hono pangai tapu ni. Fakatapu atu ki he fānau, kae ʻumaʻā e makapuna houʻeiki. Fakatapu atu Faleafā ʻo ʻAtalanga, Sakeasi, Mafimalanga, Havelulahi, Maʻuifangaʻuta, Fale ʻo Matāpule. Fakatapu ki he Palesiteni Tokoni Fili, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Fakatapu ki he Fineʻeiki Palesiteni Potungāue Fafine, Siasi Metotisi Nuʻusila. Fakatapu ki he hoa e Fineʻeiki Palesiteni, Toketā Maika Kinahoi Veikune. Tapu ki he Talēkita Misiona Pasifiki. Tapu ki he Faifekau Pule Tokoni. Kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa e vāhenga ngāue. Tīkoni. Kae ʻumaʻā e kau ngāue. Tapu ki he ongo sētuata lahi, Temisi Taufa kae ʻumaʻā Mapua Lolohea. Pea ʻoku ou kole ke talangata muʻa he motuʻa tuʻa ni, ʻe fai ki tuʻa atu, kae ʻatā fai e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Ko e veesi folofola kuo u haʻu mo ia ke fai ʻaki e malanga ʻuluaki Sāpate ʻo e taʻu foʻou ko ē, ʻa e lēsoni ʻa e lau. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Mātiu, 2 e vahe, ʻuluaki e veesi konga kimuʻa, pea mo e 2 e veesi, pehē fakalea e folofola. Pea hili e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻiloange naʻe hoko ki Selusalema ʻa e niʻihi maki mei hahake, ʻoku nau fehuʻi, Ko fē ia kuo ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? He naʻa mau mamata ʻi hahake ki hono fetuʻu, pea kuo mau ō ke hū kiate ia. Te u lau atu pē muʻa e kaveinga ʻo e māhina foʻou ko ē. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻofa ʻo papitaiso ʻa fafine ke fakafoʻou ʻenau fefinaʻi fonua, ko homau tufakanga ia mei he ʻAfiona. Ko e kaveinga kuo u ʻomi ke poupou ki he folofola ʻo e ʻaho ni, naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ko e fie fai e kiʻi fehuʻi ko eni. He ko e taimi ko ē naʻa ku lau ai e lēsoni ke fai e teuteu e malanga e ʻaho ni, naʻe nofo e fehuʻi ko eni ʻi loto he ʻeku lau fakakātoa e lēsoni. Ko e hā nai e meʻa naʻe totonu ke fai ʻe māmani ki he misiteli taʻefeteki ko eni, ki he misiteli taʻeueʻia ko eni? ʻA e faifai ange, pea hifo mai ʻa e fuʻu ʻOtua lahi. ʻOku tala mai he folofola, ko hono lahi ʻoku ʻikai hao ia ʻi māmani. Kae ʻohovale pē kuo hifo mai ia ʻo ʻai kakano, ʻaloʻi he taupoʻou. Ko e tali ʻuluaki ki he fehuʻi, ko e meʻa ko ē naʻe totonu ke fai, naʻe totonu ke fakatahataha ki hono ʻao ʻa e kakai māʻolunga māmani, haʻa tuʻi ʻeiki, mo e houʻeiki lalahi, pea mo e haʻa pule ʻo māmani kātoa, ʻi ha fuʻu palasi koula. Pea naʻe totonu ia ke nau tue mo mavava. Tue taʻetuku ʻi ha ʻaho kakato, pe ko ha uike, pe ko ha māhina, ke tala ʻa e hau taʻeliua, pea mo e misiteli taʻefehuʻia ko eni. Ko e meʻa ē naʻe totonu ke fai, ko e tali hono ua, naʻe ʻikai. Naʻe ʻikai. Ko e ngāue pē naʻe fai, ko e ʻaiʻanga kai ʻo e manu, pea mo e kiʻi valevale tapu, pea mo e pulu naʻe tulolo he ʻao pēpē, pea mo e fanga lami naʻa nau fetangi, ko ʻenau pēpē tama ʻi he pēpē ʻo langi. Ko e meʻa ē. Naʻe ʻikai ke lava ke tau fai e meʻa ke tuha mo e māʻolunga mo e lahi ʻo e ʻEiki naʻe hoko mai. Hili e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻiloange naʻe hoko ki Selusalema ʻa Nimaki mei Hahake ʻoku nau fehuʻi, ko fē ia kuo ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? He naʻa mau mamata ʻi hahake ki hono fetuʻu, pea kuo mau ōmi ke hū kiate ia. Ko ia ʻa ʻetau veesi folofola. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. ʻI ai pē ʻa e kiʻi meʻa ʻe ua he veesi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tohoakiʻi pē ʻetau tokanga ki ai. ʻUluaki, ko e ʻapi tonu. Ua, ko e sola vūlangi. Ko e ʻapi tonu, ko e lea ia ʻoku ou ngāueʻaki ki heʻeku kaveinga he ʻaho ni. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ko e fakalea ia ʻa Sione vahe 1 veesi 11. Tuku kehe ange ʻene hoko mai ko e Siu ia, he naʻe ʻaloʻi ia ʻe Mele ko e Siu. Pe tuku kehe ange hono ʻaloʻi ia ʻi Pētelihema, ko e tofiʻa ia ʻo ʻene kui ko Tēvita. Ka naʻe ʻaloʻi mai ia ko e tangata matelie, ko e hako ʻo ʻĀtama, ko hotau faʻahinga. Ko e hā e faʻahinga meʻa ko eni, vāhenga ngāue ʻAokalani mo Manuka? ʻA e pehē ʻe Sione naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka ka ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Ka fai atu muʻa e kiʻi talanoa. fakatuʻa ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi foha, pea nau ui mai ʻe he ongo mātuʻa, pea haʻu e motuʻa taʻokete ia ʻo tamai e kiʻi pēpē, ʻave e kiʻi pēpē ʻo ngaohi ka nau hiki nautolu ki he fonua mamaʻo. Pea nau ō nautolu ʻo ngaohi e kiʻi tama, pea ʻosi fakamatala ki he kiʻi tama ʻene mātuʻa mo hono kolo naʻe tupu ai, ʻalu e tamasiʻi ʻo fuʻu tangata, pea fakakaukau ke foki mai ki honau ʻapi, ke haʻu ange ʻo sio pe fēfē ʻa ʻene tamai talanoaʻi mai, pea mo ʻene faʻē, hono fanga tuofāfine, pea mo hono fanga tokoua. Ka ko e kuo ʻosi faʻufaʻu fono e tangataʻeiki ʻi ʻapi. Tuku pē ke haʻu. ʻOfa ia hono taʻokete, tuku pē ke haʻu, ka ko ʻene ʻalu mai pē tau tuli ke ʻalu ki honau ʻapi. ʻAlu pē ʻo nofo he tangataʻeiki ko ia fakaʻofa, kae ʻikai ke ʻi ai haʻane fānau. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai ai e foha ki ʻapi, haʻu ia mo e loto fiefia. Ko ʻene haʻu ki he ʻapi naʻe fanauʻi ai, ʻoku ʻi ai ʻene tamai, ʻoku ʻi ai ʻene faʻē, ʻoku ʻi ai hono fanga tuofāfine, ʻoku ʻi ai hono fanga tehina. Ko ʻene hū mai pē he matapā, tuʻu atu ʻene faʻē, tuʻu taʻeloto, mou meaʻi pē moutolu e loto faʻē, tuʻu atu ʻo tuli, tuli pē mo e ʻalu noa loʻimata. Ko e tafoki e tamasiʻi ʻo ʻalu, fehuʻia. Lavea loto kae fehuʻi, hā e meʻa ʻoku hoko maʻu atu. Sione vahe 2, veesi 10, ʻoku pehē ai ʻe Sione: Naʻa ne ʻi māmani, pea ko e hoko mai ʻa māmani naʻe fou ʻiate ia, ka ka ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. Ko e tokotaha eni naʻa ne hanga ʻo fakatupu ʻa māmani, fakatupu e meʻa kotoa, aʻu ai kiate kitautolu. Hanga fēfē, puli māmani. Tokotaha naʻa ne fakatupu ia. Ko e hoko mai ko ē ʻa Sīsū he ʻaho Tūsite naʻa tau fakamanatua, hala ʻa ha taha ʻe ʻaʻahi mai ki ai mei he fuʻu kolo hau mei Selusalema. Pe ko ha matakali pē ʻe taha, matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli, he ko hono kakai tonu ia. Pe ko ha tuʻi pē ʻe taha mei ha tuʻi kaukaua ʻo māmani, hala ʻa taha. Mālō pē mo siʻi kau tauhi sipi. Naʻe fai siʻenau tauhi sipi nautolu he tūʻuta Pētelihema, kae hā mai e ʻāngelo Kepaleli ʻo tala ki ai e ʻaloʻi. Pea tutū hake ʻa e kau tauhi, pea nau ʻalu, ko e ʻuluaki ʻaʻahi pē. Vāhenga ngāue. Naʻa tau ʻi fē tautolu? Naʻa tau fē tautolu? ʻOku ou tui pē au, naʻe lōmekina e ʻaho ʻaloʻi, pea taʻomia he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi faiʻaho mo e ngaahi kātoanga kehekehe mo e ngaahi mali naʻe ʻosi palani ia. Kau ai mo e ngaahi polokalama lotu kuo fehilihiliʻi. ʻIkai ʻi ai siʻa faingamālie ʻo e ʻEiki heʻene hoko mai ki hono ʻapi tonu, heʻene hoko mai ki hono kakai tonu. ʻIkai ʻi ai ha taha ia te ne tali fiefia siʻene hoko mai. Tuku pē ke u ʻoatu pē kiʻi lea tonu nounou ko eni. He kapau te tau nofo tautolu ke veteʻi ʻa e ʻapi tonu, ʻe lōloa e talanoa. Pea lahi meʻa ia ke tau talanoa ki ai. Ko e nounou pē, ko fē ʻapi tonu? Ko koe ʻoku meʻa mai. mo au fotu atu ko eni. Ko e ʻapi tonu ia ʻa Sīsū. ʻA ē naʻe haʻu ki ai. Ko e ua, ko e sola vunga. Ko e ʻuhinga ʻa e sola vūlangi naʻa tau hiva ʻaki heʻetau himi hono 596, veesi 2. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē ko e kau muli kimautolu. Ko e sola mo e vūlangi pē mamaʻo he fonua totonu, mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Ko e sola, mou ʻosi meaʻi pē ia ʻe kimoutolu. Ko e tokotaha kuo nofo hili mai, toki hiki foʻou mai ki hotau kolo. Ko e vūlangi, ko e lea kanoni ia ʻo e sola. Ko e vūlangi, ko ha sola kuo nofo foʻou mai ki hotau kolo, ki hotau fonua ni, ʻoku ʻikai heni hano ʻapi. ʻOku ʻikai heni hano fāmili. ʻOku ʻikai heni hano kāinga. ʻOku ʻikai heni hano maheni. Ko e vūlangi ia. Ko e ua ʻa e sola pea mo e vūlangi, ko e paea ia kuo hulutuʻa. He ʻoku ʻikai hano ʻamanakiʻanga. Pea ʻoku ʻikai hano faingamālie. Fakamolemole, naʻa ku ʻai e ʻapi tonu kia Sīsū mo kitautolu. Ko e sola vūlangi, ʻoku ou ʻuhinga au ki he kau maki ko eni. ʻA ē naʻe haʻu mei hahake, kuo mou meaʻi pē ʻa e toko tolu ko eni ʻoku hā heʻetau veesi. Ko e kau maki ko eni ko Palatasa mei ʻAlepea, mo Melikiola pea mei Pēsia, pea mo Kesipā mei ʻIsipite. Ko kinautolu ko eni naʻa nau haʻu mei hahake. Ko e lau ia ʻa e kuonga ko ē ki hahake, ko ʻAlepea ko hahake ia, he lau ʻa e kuonga ko ē haʻu mei ai ʻa e toko tolu. Neongo ko e sola vūlangi ʻa e toko tolu ni, ka ko e kau poto, ko e kau ʻasitalōnoma, naʻa nau lau he ngaahi tohi Siu ʻi hahake ʻo ʻilo ai ʻa e talanoa ki he fetuʻu. Pea neongo ʻenau sola vūlangi, ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki, ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi, ʻikai ke ʻi ai ha falalaʻanga, ka nau taupili mai he fetuʻu. Fononga pē fetuʻu he ʻatā, ka nau muimui pē. Taki mai, taki mai kinautolu aʻu ki Selusalema, pea puli e fetuʻu ia. Kae tau fā holo ʻa e kau maki, pea ʻilo ʻe Hēlota ʻoku ʻi ai e kakai kuo nau ō mai ko e kumi ki he tuʻi Siu foʻou. Pea ʻomi ʻe Hēlota ʻo fakafehuʻi kinautolu. Ka ko e taimi ko ē naʻe hiki ai ʻenau fononga, ke nau fononga ki Pētelihema, ʻo hangē pē kuo toe ʻasi e fetuʻu, ke ne taki kinautolu ʻo tuʻu pē mei ʻolunga ʻa e ʻangakai ʻo e manu. Siasi ʻo e ʻEiki, neongo ko e kau sola vūlangi eni, ʻikai siʻanau ʻapi, ʻikai ke ʻi ai hanau ʻamanakiʻanga, ka naʻe ʻikai te nau toe noa. Te tau pehē ko e kakai paea mo fakaʻofa, naʻe ʻikai te nau toe noa. Naʻe taki kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo aʻu ki he tamasiʻi ʻOtua. Ko e kau ʻaʻahi ia hono ua. ʻi he ʻAlo. Foaki ʻenau meʻaʻofa palatasa, ko ʻene meʻaʻofa ko e koula. Foaki pē koula pea tala fakalongolongo kia Mele mo Siosefa, ko e tamasiʻi ko ena, ko e tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi. Pau naʻe aʻu ki ai ʻa Mele, heʻene mamata ki he koula haohaoa, ʻoku ou tui heʻikai faingofua. ʻE anga fēfē ʻa e ʻalu hake ʻa e anga kai ʻo manu ke aʻu ki he taloni. Tuʻu atu ʻa Melikiolo, pea mo ʻene meʻaʻofa ko e laipena, ke tala atu ki he ongo mātuʻa ko e tamasiʻi na, te ne hoko ko e taulaʻeiki lahi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. ʻE tuʻu he vā ʻo e tangata pea mo e ʻOtua, ko e tautapa mo e fakalaloa ki he ʻOtua lahi. Tuʻu atu ʻa Kesipa pea mo e mula. Ko e teu ʻene pekia. Talanoa he tafaʻaki ko ē ki he tuʻi, hangē ʻoku ʻi ai ha fiefia ʻoku fakatoka mai. ʻA e tafaʻaki ko ē, ko e kolosi pē mo e toto kuo maua, hūfanga he fakatapu. Pea mo e tengihia. Siasi ʻo e ʻEiki. Neongo te tau hoko ha ʻaho ko e sola vūlangi he fononga ʻoku tau fai he taʻu ni, kuo pau ke hoko ia. Pea hangē ʻe mole ai ʻetau ʻamanaki, ka ʻoua muʻa naʻa ngalo e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hotau fetuʻu. Neongo ʻe ʻi ai ha ʻaho te tau tuēnoa ai, te tau paeliekina ai, ka ʻoku ʻi ai hotau fetuʻu te ne taki ʻetau fononga. Ko Sīsū, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Manatu e kau Maki, fekau ʻa Hēlota kiate kinautolu, mou ʻalu, ka mou ka ʻilo e tamasiʻi, mou toe foki mai, ʻoku ou fie ʻalu mo au ʻo hū kiate ia. Kae hā Kepaleli ia. Hiki e siate folau, mou ʻalu kimoutolu ha hala kehe. ʻI ai pē taimi he taʻu ni ʻe holi ʻe Sētane ke ofeʻi hotau taumuʻa fononga. Ka ʻoku ou kole atu, ʻoua muʻa te tau tuka. Manatu ki he kaveinga lotu fakaʻosi ʻaneafi. Ko e Sikaina ʻoku taki, ʻoku tau kei hala pē. Heʻikai hiki ʻa e Sikaina vāhenga ngāue mei heʻetau fononga. Te ne ʻafio pē hē, ko e fofongaʻi maama ke fakamaama, ke huluhulu hotau hala. Ko e konga ʻao ke ne fakamalumalu ʻetau fononga. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, ka naʻe ʻikai tali ia ʻe hono kakai ʻoʻona. Kāinga, ko e kiʻi kupuʻi lea ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke tau foki mo ia. Foki mo ia ki hotau ngaahi ʻapi, fakalaulauloto ki ai. Naʻa ne haʻu kiate au, ka naʻe ʻikai ke u tali. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke u tali ai, meʻa ni ʻoku ʻikai hounga, ʻa e meʻa naʻe haʻu mo ia, ʻa e koloa naʻe haʻu mo ia. Naʻa ne haʻu ki hono ʻapi tonu, Talamai ʻe ʻAisea heʻetau lēsoni ua, tuʻu hake ulo, he kuo hoko mai hoʻo maama, he kuo hoko kiate koe ʻa e kolōlia ʻo Sihova. Neongo pē ʻetau taʻetali ʻi he ʻapi tonu ʻene hoko mai, ka talaʻehai ʻe toe taʻofi ʻene ulo mai. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai ko ʻetau tuʻu hake kae ulo mai. Tuku ke hoko e maama ko ia ʻene taki ʻetau fononga he taʻu foʻou ko ē. Pea ke tau hoko ko hono ʻapi tonu. ʻApi tonu ʻi ʻapi. ʻApi tonu he ngāue. ʻApi tonu he siasi. ʻApi tonu he potu kotoa. Ka pehē, toka mai ʻene hōifua. Vāhenga ngāue, ʻofa lahi, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tauange ki he ʻOtua ke ne tāpuekina mai ʻa e fononga ʻoku tau fai he taʻu ni. Tau fononga fiefia, tau fononga feʻofoʻofani, tau fononga melino. Ko kitautolu, ko e ʻapi ʻo Sīsū. ʻOku ʻikai faea, he ʻoku tali ia ʻe hotau loto. Huafa Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie.